Sebelum kalian menonton video ini, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jika kalian suka, silahkan like dan tinggalkan komentar kalian di bawah ini. She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that you take it into her side.
Terima kasih sudah menonton sampai selesai. Jika kalian punya ide dan saran, silahkan tinggalkan komentar di bawah ini.